Tëëkɛ cu mi go̱r ni wä bä thop ɛn tämɛ kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni. Dee a wä kä ji̱ ji̱ ram mɔ mi ŋuɛ̈t ɛmɔ. Tëëkɛ kɛl mi yɛri ji̱n ŋuɛ̈t ɛmɔ kui̱c jɛ. Mɛn yɛri jɛnɛ. Mi cuŋ kɛɛl kɛ watdu kiɛ raan marädu kiɛ nyimuɔɔr, dämuɔɔr, guur kiɛ muɔɔr. Kä lätdɛ mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ lätdɛ mi jiäk. Dee jiök ni ɣöö ji̱n bathni tëk Nuääri. Ŋi̱i̱cni rɔɔdɛ kɛ ɣöö ji̱n bi mi jiäk bi lo̱k mi dee Nuäär dee jɛ näk. Kɛ ɣöö mi näk Nuäär näk ni ji̱. Cäŋ cɛ ji̱ bi näk walɛ bi ji̱ näk wä wä nhiam. Mi wi̱i̱ rɔɔdu ŋi̱eec kɛ ɣöö ji̱n bi mi jiäk bi jɛ lo̱k kä ci muɔɔr ɛ tuɔɔk ni dhɔrun. Bɛ gɔaa ni ɣöö bi Nuääri bi kɛ naŋ nhiam. Da̱a̱ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱du kɛ kui̱dä kiɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal kä ɣöö canɛ rɔɔdan ŋi̱eec kɛ ɣöö ci kɔn bi maar kɛ ji̱ marädan ti la̱t kɛ ti ciööriɛn lot ti nak kɛ do̱r kiɛ ni tin kɔn ti nuŋ kɛ rik rɛydan. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi cieŋ kɔn bikɛ rɔ̱diɛn gɛr ban ti gɔwni kɛn banɛ kɛ lät kä do̱ran. Kɛ bɛ nɛmɛ ala kɛl mi dee ji̱ tek mi dee ramdan ti yɛn kɛɛl dee a ji̱ tek. Cu cuŋ kɛɛl kɛ raan ci muɔɔri mi lät mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ mi lät mi jiäk. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mi la thuɔ̱k mi gɔaa ni jɛn mi dee do̱r dee jɛ tek. A ci ɣöö bɛ tek ni ji̱n kä ruaadu. Kɛ ɣöö Nuäär di̱i̱t mi cɛ ku li̱w guic jɛn ɣöö dee lɔ tek. Ci dee tek. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛ min gɔaa ni jɛn ɛ ci mua ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛ raan kɛ ɣöö ɛ raan mi tin kɛ riɛm kä lät ti ciötdiɛn lot. Dee a wä kä use kiɛ kä ŋuɛ̈ni in kɔn la ŋuɛ̈ni Nuääri tin go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛ Nuääri naŋ kä tëk dɔ̱diɛn kiɛ tëk mi gɔaa.